Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda vücudu tamir eden bitkisel bir kürü sizlerle paylaşacağız. Kahvaltıda zeytinyağı, karabiber, kırmızı pul biber ve zerdeçalı karıştırın. Üzerine de yarım limonun suyunu sıkıp ekmeğinizi buna banarak tüketirseniz ve yerseniz Allah'ın izniyle vücudu tamir ediyor ve bedende hastalık diye bir şey bırakmıyor. Videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaştırmak adına destekte bulunun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.